Yietc zaang yietc zaang, yiemc Ging-Sou naaic Yesu zorc baengc oc, maaih camv kang nyei yiem naaiv. Se gorngv taux mbuo duqv Yesu tengx mbuo zorc baengc naaiv yiem naaiv norm dorngx se wuov, oix bun mbuo hiuv taux Ziouv Yesu nyei domh qaqv yiem naaiv. Gorngv Ziouv Yesu zorc dauh m'sieqv dorn nyei baengc longx, yaac heuc dauh fu'jueiv nangh daaih. I nyungc, i dauh mienh nyei baengc, m'sieqv dorn nyei baengc se duqv zorc longx, mv baac wuov dauh fu'jueiv, wuov dauh sieqv zungv daic mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu aengx heuc nangh daaih. Mbuo mangc gaax ninh eix leiz hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Yie haiz yiem naaiv baamh gen norm ziangh hoc mbuo haaix dauh fih hnangv nyei lengc jeiv nyei hnoi, Thursday hnoi oc, yie haiz wuov naaiv biauv-ziouv liuz sinx juoh ninh mbuox yie, ninh gorngv ninh oix zoux leiz-baaix se weic naaiv ninh nyei, ninh maiv longx oc, ninh mv kuh yiem. Se naaiv mbuo hiuv duqv wuov, Ziouv Yesu zorc m'sieqv dorn nyei baengc longx. Mbuo yaac longc norm eix leiz oc, yiem naaiv se gorngv taux maiv gunv mbuo ih zanc mbuo benx, mbuo maaih lamh mun oc, mbuo maaih haaix nyungc baengc yiem sin mv baac mv dauh m'sieqv dorn nyei baengc se benx ganh nyungc baengc. Wuov, ninh gorngv ganh nyungc baengc se wuov, longc jienv nyei baengc yiem m'sieqv dorn, yiem m'sieqv dorn nyei buonv-sin. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv benx haaix nyungc baengc. Liuz ih zanc mbuo naaiv baamh gen oc, mbuo m'sieqv dorn fai m'jangc dorn fai gox lunx oc, mbuo bangc Ziouv Yesu, ninh tengx mbuo zorc nyungc-nyungc baengc. Hnangv a'ndorm mbuo yaac yiem singx dinc mbuo haiz nor oc, Yesu nyei Singx Lingh, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv ninh oix dox Singx Lingh njiec bun mbuo naaiv baamh gen nyei m'jangc bou, m'sieqv bou caux fu'jueiv caux mienh gox. Mbuo haiz Ging-Sou hnangv gorngv oc, mienh gox oix mbeix mbeix, fu'jueiv oc, mienh lunx mienh oix tengx ninh douc fienx. Liuz mbuo nyei m'jangc bou, m'sieqv bou oix zuqc tengx ninh douc fienx. Hnangv naaiv ih zanc mbuo aengx douc fienx mbuox mbuo gorngv, mbuox taux mbuo gorngv mbuo duqv Yesu tengx mbuo zorc baengc nyei fienx yiem naaiv Matv^taai Fienx. Ninh gorngv kuv fienx oc, Matv^taai nyei kuv fienx. Matv^taai, Lugaa, Yo^han, Maako, Yo^han, Maako, Lugaa, Yo^han. Naaiv ninh biei buonv naaiv Ging-Sou naaiv ninh heuc fienx, kuv fienx. Se janx waac gorngv good news. Yiem Matthew, Matthew chapter 9, verse 18. Good news se bun mbuo oix Ziouv Yesu gorngv nyei waac, mv zeiz haaix nyungc good news fai haaix nyungc kuv fienx oc. Mv baac Yesu zorc baengc nyei kuv fienx, Yesu yiem baamh gen zoux nyei jauv, caux ninh mingh tin-dorngh nyei jauv, naaiv deix yietc zungv kuv fienx yiem naaiv biei buonv. Mv baac Yo^han, Yo^han Sou naaiv ninh maaih gorngv Yesu gorngv nyei waac mv nangc camv. Liuz mingh wuov deix Yo^han gorngv nyei waac gauh camv oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem naaiv ninh zorc baengc nyei jauv, i dauh mienh oc, m'sieqv dorn caux fu'jueiv. M'sieqv dorn duqv baengc longx, fu'jueiv duqv zorc, duqv heuc nangh daaih. Yiem naaiv 18 yiemc mingh, Yesu corc gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, maaih dauh gunv wuic dorngh nyei mienh daaih gueic njiec ninh nyei nza'hmien yaac gorngv, Yie nyei sieqv coqv hoqc daic mingh. Tov meih mingh longc buoz maan ninh, ninh ziouc nangh daaih aqv. Yesu ziouc jiez sin gan jienv ninh mingh. Sai-gorx mbuo yaac gan jienv ninh, gan jienv mingh. Mingh gau, maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv duqv 12 hnyangx aqv. Ninh yangh nqa'haav nqaang daaih hluo Yesu nyei lui-juoqv, weic zuqc ninh yiem hnyouv hnamv, Se gorngv yie kungx hluo ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Yesu guinh sin buatc wuov dauh m'sieqv dorn ziouc gorngv, M'dauh m'sieqv dorn aah! Gunv bungx hnyouv aqv, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc baengc ziouc longx mi'aqv. Yesu bieqc gunv wuic dorngh wuov nor wuov dauh mienh nyei biauv wuov zanc, ninh buatc biomv hlauv-ndongh nux nyei mienh caux mienh camv mbiouh mbiouh nyei. Ninh ziouc gorngv mbuox zuangx mienh, Cuotv mingh maah! Naaiv dauh sieqv maiv zeiz daic, ninh m'njormh hnangv. Zuangx mienh ziouc jatv ninh. Zunc naaiv deix mienh cuotv mingh liuz, Yesu bieqc mingh nanv jienv wuov dauh sieqv nyei buoz. Sieqv ziouc jiez sin daaih aqv. Naaiv deix sic sing buangv wuov norm deic-bung. Yiem naaiv deix i yiemc sou, Ging-Sou, yiem i yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux i nyungc jauv, i diuc jauv, i dauh mienh nyei baengc. Yesu corc gorngv jienv naaiv deix waac ziangh hoc, maaih dauh mienh daaih gueic njiec tov ninh mingh zorc baengc, mingh tengx zorc baengc, fai mingh maan ninh sieqv. Ninh gorngv, dauh dauh ninh gorngv, dauh dauh mienh daaih tov ninh gorngv, Tov meih mingh maan yie sieqv maah! Ninh zungv daic mi'aqv. Ninh ziouc haih nangh daaih. Yie nyei sieqv coqv hoqc daic mingh oc. Ninh gorngv, Tov meih mingh longc buoz maan ninh, ninh ziouc nangh daaih aqv. Yesu ziouc jiez sin gan jienv ninh mingh. Sai-gorx mbuo yaac gan jienv mingh. Weic haaix diuc mv daaih dauh m'sieqv dorn hiuv duqv Yesu mingh kungx longc buoz maan hnangv, nyei sieqv nangh daaih? Ninh ndongc naaic sienx duqv ndongc naaic longx. Ninh haih maaih sienx fim ndongc naaic longx gorngv daic mi'aqv mv baac aengx daaih mbuox Yesu, tengx ninh heuc duqv nangv. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh za'gengh maaih lingc hingh jiex mienv, maaih lingc hingh jiex daic. Ninh daic mi'aqv, liuz biopv jienv, zangx jienv buo hnoi hnangv, ninh aengx paav nangh mi'aqv. Ging-Sou gorngv ninh daic nyei qaqv gunv maiv jienv Yesu, gunv zuqc Yesu, Yesu hingh mi'aqv. Hnangv naaiv, naaiv dauh sieqv yaac daic mi'aqv, mv baac ninh nyei maa daaih mbuox gorngv, Longc meih buoz maan hnangv, ninh ziouc nangh daaih. Ninh dauh m'sieqv dorn ndongc naaic sienx fim longx, daaih mbuox Yesu, longc buoz maan nangh daaih. Yesu mingh taux wuov maan hnangv nor zoux, heuc ninh mbuo cuotv nzengc. Ninh mbuo zungv biomv hlauv-ndongh nux zoux caeqv aqv fai oc? Biomv hlauv-ndongh nux daaih zoux caeqv ziangh hoc aqv, mienh mbiouh mbiouh nyei wuov, yiem wuov nyiemv aqv fai? Hnangv naaic Yesu zunc ninh mbuo cuotv nzengc. Ninh mv zuqc maan, ninh mv zuqc zoux haaix nyungc, ninh mv zuqc daux gaux, ninh mv zuqc mbuox gorngv, O, njoux nyei gorngv, O, sieqv aac, meih nangh daaih. O, dengv Yesu Tin-Hungh nyei mbuox bun dauh sieqv nangh daaih. Ninh mv zuqc hnangv mbuo nor daux gaux. Ging-Sou mv gorngv gorngv Yesu daux gaux hnangv nor nor, mv baac Ging-Sou kungx gorngv ninh mingh maan, mingh taux mangc wuov dauh sieqv, zunc wuov deix mienh cuotv nzengc. Wuov dauh mienh, wuov dauh sieqv ziouc jiez sin daaih. Naaiv mbuo mbuoqc horngh oc. Mbuo mbuoqc horngh Yesu nyei qaqv zeiz nyei, ninh daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. Aeqv, ninh haih heuc duqv dauh sieqv nangh daaih, weic zuqc sienx ninh nyei mienh nor, yietc zungv duqv nangh nzengc, haih hingh jiex nzengc mi'aqv. Oix zuqc nor dauh sieqv hingh mi'aqv, daic nyei qaqv gunv maiv jienv, dauh sieqv nangh daaih, haih nangh daaih. Fih hnangv nyei. Naaiv weic zuqc mv dauh ninh nyei maa yaac sienx duqv longx oc. Yesu nyei qaqv yaac za'gengh hingh jiex daic nyei qaqv mi'aqv. Ninh gengh mingh taux wuov hnangv, heuc wuov dauh sieqv mangc wuov dauh sieqv hnangv, wuov dauh sieqv nangh daaih. Wuov zuqc hnoi da'nyeic nyungc oc, mingh gau hnangv nor, maaih dauh sieqv dorn oc, butv baengh hutv duqv 12 hnyangx aqv. Ninh yangh nqa'haav nqaang daaih oc, hluo Yesu nyei ndueic-juoqv. Mv dauh yaac, da'nyeic dauh yaac maaih sienx fim longx, ninh mingh taux ninh yiem hnyouv hnamv, ninh mv gaengh guangc Yesu ziouc ninh gorngv, Feix duqv yie mingh taux maan ninh ndueic-juoqv hnangv, weic zuqc mienh ba'laqv camv haic weih jienv Yesu mingh mv taux. Aeqv, ninh hnyouv hnamv hnamv gorngv, Feix duqv yie mingh mbuo zuqc ninh ndueic-juoqv hnangv, yie nyei baengc zungv longx aqv. Ninh yaac maaih sienx fim longx gorngv, aeqv, Yesu yaac hnangv nor mv buatc ninh hluo ninh ndueic-juoqv, mv zeiz gorngv baeng jienv gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, oc, mv zeiz gorngv baeng jienv ninh lui heuc Yesu, mv baac ninh mv heuc. Yie Yesu hnangv naaic hiuv duqv guinh nqaang buatc wuov dauh m'sieqv dorn, hiuv duqv ninh butv baengc duqv 12 hnyangx. Yesu hiuv duqv nzengc maanc sic. Hiuv duqv, Yesu hiuv duqv wuov dauh m'sieqv dorn aah, benx baengh hutv duqv 12 hnyangx aqv. Weic zuqc m'sieqv dorn, wuov dauh m'sieqv dorn mv gaengh mbuox ninh gorngv, Yie benx baengh hutv oc. Yie nzauh mun oc. Yie benx nyungc-nyungc baengc oc. Yesu hiuv naaic. Mv baac Yesu gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn butv baengh hutv duqv 12 hnyangx. Yesu mingh nqaang hnangv buatc naaiv dauh m'sieqv dorn maaih sienx ndongc naaic longx, Gunv nzuonx aqv oc, yie nyei baengc longx aqv. Kungx hnangv nor gorngv hnangv, za'gengh doix norm ziangh hoc yie nyei baengc za'gengh longx mi'aqv. Ninh butv baengc huv duqv 12 hnyangx. Naaiv yiemc Ging-Sou wuov zanc, yie nyei muoz-maauc, juov siouc muoc, ninh maiv gaengh, ninh yiem ziangh nyei ziangh hoc ninh naaic gaax yie oc. Nyungc, Yesu meih gorngv yiemc Ging-Sou, yie mv baac wuov zanc gaengh sienx Yesu, yie mv baac benx naaiv nyungc baengc. Nyei ih zanc yie sienx Yesu yie gengh longx mi'aqv. Naaiv Yesu gengh tengx yie zorc longx fai? Nyei juov muoc yaac ninh gorngv ninh sienx naaiv oc, ninh yaac gengh sienx nyei. Ninh gengh sienx duqv longx nyei, ninh yaac gengh sienx tengx duqv ninh baengh huv zorc longx mi'aqv. Ninh mv benx norm baengc aqv. Ninh gorngv joux waac mbuox yie oc, nyei juov muoc ninh nor gorngv, ih zanc mbuo benx haaix nyungc baengc maiv gunv oc, mbuo longc Yesu nyei domh qaqv, weic zuqc ninh zorc nyungc-nyungc baengc, ninh haih hiuv duqv mbuo buonv-sin nyei baengc. Mbuo ih zanc mbuo biauv-ziouv ih zanc mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo nyei haaix nyungc oc, mv baac aav dangh nor se daaih nqa'haav gorngv cuotv mbuo daux gaux. Mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu yiem naaiv, Yesu yiem mbuo mbu'ndongx, Yesu zungv hiuv nzengc biauv-ziouv nyei baengc oc. Hiuv nzengc ziouc nyei baengc ninh hnangv naaiv mun, ninh qiemx zuqc haaix nyungc, Yesu hiuv nzengc maanc sic. Weic zuqc Yesu naaic doz, mbuo sienx nyei Ziouv se doz, benx doz. Doz zeix maanc muotc, yiem Yo^han Sou da'yietv zaang. Doz zeix maanc muotc, doz yiem nyei. Loz-hnoi maiv gaengh maaih lungh maaih ndau, maiv gaengh maaih yietc nyungc, maiv gaengh maaih mouv zeiv naaiv baamh gen, mv baac doz yiem nyei. Yesu benx doz. Yesu hiuv nzengc maanc muotc, maanc nyungc, maanc horngh. Yesu hiuv nzengc. Wuov zanc ninh daaih baamh gen, ninh daic liuz, ninh aengx hingh jiex daic nyei qaqv mi'aqv, se daaih haih heuc duqv janx-daic nangh, se daaih heuc duqv daic mingh nyei aengx nangh daaih. Ninh ganh yaac nangh mi'aqv, ninh hingh jiex. Wuov zanc ih zanc mbuo, yie oix heuc mbuo, oix gorngv mbuox mbuo oix longc sienx fim ei naaiv. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc baengc, mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh zeix daaih oc, Tin-Hungh buatc nzengc. Ninh benx doz. Yesu zeix daaih, zeix mbuo daaih, biomv qiex, longc mbuo nanv nie daaih benx sen daaih, biomv qiex bieqc mbuo mbu'zorng, daaih mbuo maaih qiex taux. Ninh hiuv nzengc mbuo maanc sic. Mbuo qiemx zuqc nyei mbuo gunv gorngv nzengc mbuox Tin-Hungh, mbuo haih duqv zorc longx. Naaiv doz hiuv nzengc mbuo baengc. Ih zanc mbuo longc naaiv deix i dauh mienh nyei baengc daic mingh yietc dauh sieqv caux butv baengh hutv 12 hnyangx, mv dauh m'sieqv dorn nyei eix leiz daaih tengx mbuo zorc baengc. Ih zanc mbuo tov mbuo zoux nyei leiz-baaix se mbuo nyei mouz deic se mbuo oix duqv Yesu tengx mbuo zorc baengc longx. Hnangv naaic mbuo duqv nzauh, mbuo ziouc mbuo maaih nyei baengc se mbuo binv mengh mbuox Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv heuc binv mengh mbuox Tin-Hungh, mv zuqc bingx. Gorngv mbuo mv gorngv zaqc, mbuo bingx se mbuo nyei baengc eix leiz se Tin-Hungh daaih hiuv mbuo nyei, mv baac mbuo mv mbuox Tin-Hungh. Baamh mienh yaac maiv hiuv. Mbuo deix mbuo mv oix gorngv cuotv nyei baengc. Mbuo maaih camv aqv. Mbuo baamh mienh naaic hnangv nor, maaih deix mbuo mv oix gorngv cuotv yaangh nyei baengc, mbuo mv benx gorngv nyei baengc, mbuo yaac mv zuqc gorngv. Mv baac mbuo ganh naaic, mbuo haaix zanc mbuo daux gaux, mbuo zuqc binv mengh nyei mbuox Tin-Hungh. Mv zuqc gorngv nzengc cuotv mbuo ganh dauh, mv baac mbuo zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim yiem naaiv, mbuo hiuv duqv Yesu zorc mbuo baengc longx aqv. Mbuo hnangv Sa'baeqv zeiz oc, mbuo i hmuangv, bueix hin Sa'baeqv ninh maaih mba'nziu nyei baengc oc. Ninh haaix zanc gorngv mba'nziu dongz nor, heuc tengx daux gaux nor, hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh zeix mbuo mba'nziu daaih, biomv qiex bieqc daaih bun mbuo tauv oc. Mbuo nyei mba'nziu naaiv yaac Tin-Hungh zeix daaih. Gorngv mbuo maiv henv nor, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv oc. Longc Ziouv Yesu qaqv tengx mbuo. Ziouv Yesu qaqv tengx zorc longx. Yie duqv daux gaux camv nzunc nyei tengx ninh. Hnangv naaiv, Ziouv Yesu oix tengx mbuo, tengx zorc longx mba'nziu, oix tengx zorc longx haaix nyungc baengc, oix tengx zorc longx m'sieqv dorn baengc camv nziex oc. Mbuo nyei baengc nyungc-nyungc, mbuo nyei doz, Ziouv Yesu hiuv nzengc maanc muotc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mbuo dengv Yesu nyei mbuox zorc, mbuo haih duqv, mbuo nyei baengc se haih duqv zorc longx. Ih zanc mbuo oix zuqc daux gaux, mbuo daux gaux, mbuo longc sienx fim daux gaux, mbuo mv buatc Ziouv Yesu naaiv baamh gen aqv.